saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 23 ma mwei wa mbee mwakanĩ wa 2023, 24. Nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ mũndũ wĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa Kitui Enock Wambua kũtũla mũtĩ Gavana Malombe kwa kũthũkũma na amwe ma athũkũmi ma silikalĩ ya Ngilũ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua easya ala meũsukumĩa President Ruto anyuve mũnini wake ũngĩ kuma Mount Kenya mekũna ũteti wa syana. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kũendeea kũvũthĩĩsya ĩtambya ya Ruto kũkomana na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome na spika wa mbunge nene Moses Wetangula. Esililwe 95 ma kĩsangaa kya Shakahola kũvikw'a kotinĩ na kũsomewa mavĩtyo ma ũaani wa andũ 238. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩwe seneta wa kaunti ya Kitui, Enock Wambua, nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ Gavana Malombe aeke kwĩthĩwa aithũkũma na athũkũmi ala mai ungu wa silikalĩ yake. Gavana ũla ũnaumĩte kauntinĩ ya Kitui, Charity Kaluki wa Ngilu, aiweta kana aa maithũkũmaa nake methĩwa maivĩngĩĩsa mũno na kũtũnga ĩtina ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui. Na ĩndĩ ĩsu nĩ livoti ĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Etwĩthĩwa twĩũnengeleelya yo o tũsongete na mbee. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye President William Ruto nĩweyumĩlya na kũtetea ĩngĩ ĩtambya yake kwĩthĩwa anakomanie na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome vamwe nake spika wa mbunge nene Moses Wetangula. Aineena, Ruto nĩwaweta kana ũmbano woo wĩ wa kũneenea ũndũ matonya kwĩthĩwa maimina maũndũ makonetye ũlũsani na kũvĩngĩĩswa kwa mĩlati ya silikalĩ nĩ koti vamwe na mbunge nene. Na ĩndĩ Ruto aneenea kũya kauntinĩ ya Nakuru, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũkũtũelesya. Akĩneenea kũya Nakuru kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Gilgil Technical and Vocational College ndambũkanĩ ya kũvingũa mĩradi, wĩvo mũradi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwatetie ĩtambya yake ya ũmbano wake na ũvonge wa koti ũtongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome, vamwe na ũvonge wa mbunge ũtongoew'e nĩ ũla nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula, akĩweta kana kĩeleelo kya ũmbano ũũ nĩ kũminana na ũlũsani vamwe na ũthũkũmi ũte mwaĩlu nthĩnĩ wa mbonge syonthe sya silikalĩ. Mambo ya kupanga vile wale watu wakora katikati huko wananyanyasa wananchi. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, spika wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa ma land grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu, wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu maendeleo ya Kenya, wanaturudisha nyuma. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, na ũla waweta kana mũsumbĩ ena ũthasyo ta ndongoi ya nthĩ ĩno kũkomana na kwĩkĩa ũneenany'a na mũsili mũnene wa makoani Kenya, o vamwe na ndongoi syonthe ila syĩ silikalĩnĩ na ũtee wa silikalĩ, nĩkwĩthĩwa we nĩ ndongoi ya andũ onthe. Your Excellency, tunashukuru wewe kwa kufanya mkutano na Chief Justice kuongea mambo ya ufisadi Kenya. Na tunashangaa wale wanajifanya ndio advocates ya kupigana na ufisadi. They have a problem when you meet the judiciary to discuss corruption. Na hawa siku walitaka kukutana na wewe, ulikutana na hawa waongee mambo yao. Kwa nini wako na shida ukikutana na Chief Justice kuongea mambo ya ufisadi, na siku walitaka wewe ulikutana na hawa? Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu ya judiciary wako chini yako. Huyo mzee wa kitendawili ako chini yako. Wahubiri wako chini yako. Wale waganga wako chini yako. Wale watu wezi wako chini yako. Wewe ni rais ya kila mu. Na ndio sababu tumeketi chini jana, tumekubaliana ya kwamba sisi wote kama serikali, wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary, tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi, tuondoe ufisadi katika taifa letu la Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nake, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwavũthĩĩsya vanene ũmbano wake President William Ruto vamwe na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome na spika wa mbunge nene Moses Wetangula kwa kĩla ũkũweta kana ũmbano ũsu ũnaendie ũtee na katiba ka nthĩ ya Kenya. Raila aineena ĩngĩ nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aielesya kana ũmbano ũũ waĩlĩte kwĩthĩwa ũnatwaiwe nthĩnĩ wa myako ya mbunge nene, ĩndĩ ti vomanĩ yake mũsumbĩ, o tondũ ũnavikĩĩe kwĩthĩwa ũitwaĩw'a aiweta kana we nĩwĩyũmbanĩtye kwĩthĩwa aiendeea kũmatetea ene nthĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Mũtongoi ũũ mũnene wa ngalĩko ya ũlei Raila Odinga aineena nĩwaweta ũvathũkany'o nũndũ katiba ka Kenya kanenganĩte mwolooto kwa ngava itatũ sya silikalĩ, ĩla ya executive, ĩla ya mbunge na mũvea wa koti kũthũkũma iteũlikĩlwa. Ũkava wa executive ungu wa ũtongoi wa President Ruto twaũlikĩle ngava ii ingĩ ilĩ nzikaĩonĩ sya kwenda kwelelũkya ũtw'ĩo woo kũvikĩa oyu weta mbunge ta iminĩte kũkwatwa mateka. Kumana na ũneeni na maendeleo yu mĩtũkĩ ya President Ruto, Odinga aimũweta ta ũendee kũsumasuma mbola kũlikĩla vyũ mũvea wa koti. Mahakama ni moja ya tawi ya serikali. Tuko na bunge, tuko na mahakama, au tuko na serikali kuu. Bunge kazi yake ni kutengeneza sheria na vile vile kutengeneza bajeti. Hii ndio kazi ya bunge. Lakini hii bunge yetu tayari imeshikwa mateke. Imepigwa teke. Hii bunge sasa imehasiwa. Imekuwa hanisi. Ameshika bunge teke, sasa anashika mahakama teke. Sasa Wakenya wako katika hali ya hatari. Hali ya hatari. Hali ya hatari sasa, hii nguvu ambayo imebaki, imebaki chini ya wananchi peke yao. Na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sawa sawa kabisa. Sasa sisi tutaonyesha hii mwelekeo. Odinga aikosoa ũmbano ũla ũtwaiwe wa kwambĩlĩlya ũũ bomanĩ ya State House katĩ wa ngava ii itatũ, Odinga aiweta ta waĩle ĩthĩwa ũtwaiwe mbungenĩ, ĩndĩ ti State House. O ĩngĩ ayonany'a nzika na ĩtambya ya President Ruto kwongela mautĩo kwa mũvea ũũ wa koti na majaji 36 kotinĩ wa appeal na ũla wa High Court. Kya mbee aiweta kĩvalũa kya kwongela mautĩo kĩ mokonĩ ma President ĩndĩ kĩ mokonĩ ma mbunge ya Kenya. Na kya kelĩ ayonany'a nzika ĩtambya yĩtatonya kũsukumĩa Ruto kũkwata maendeesyo kuma kũla kwĩ mũvea ũũ wa koti. Nilisema hakuna haja, manake Ruto alisema ati kuna ufisadi katika mahakama. Yeye alisema kuna ufisadi katika mahakama. Na jaji mkuu akasema hiyo ni porojo. Yeye tayari anafanya kazi yake. Sasa kukawa kuko na tofauti kati ya mahakama na serikali kuu. Ilikuwa inatakikana kama kuna mkutano ifanywe katika bunge, sio iende katika makao makuu ya serikali. Lakini sasa wanaenda kule, alafu wanaongea pale, spika wa bunge, jaji mkuu na Bwana Ruto wanasema ati wameongeza pesa kwa nini, kwa mahakama. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, spika na Chief Justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge. Hapana, inatengenezwa na Ruto na nani, na Mama Koome na Bwana Wetangula. Hawa watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. Odinga aiweta ta kwĩthĩwa aitongoesya ene nthĩ kũmantha ũsũngĩo ũndũ ũkũthĩnĩkĩa kũlikĩlwa kwa mĩvĩa ĩyĩũngamĩe ya silikalĩ nĩ kana kwovosya ene nthĩ ala waweta ta maendee na kũvinyĩĩwa. Sisi ndio sababu tunasema mpaka tutafute mbinu zingine. Wakati hii tutasukuma hao watu. Tuwasukume. Tuwasukume. Mnataka tuwasukume? Tuwasukume, maana yake ingawaje waliiba ushindi wetu, wao ndio wako pale, tutawasukuma. Lakini sisi kama chama cha ODM na Azimio tulikuwa na mwongozo mwafaka ya kuleta mabadiliko kamili kwa Wakenya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake mũnini wa President Rigathi Gachagua ũmũnthĩ nĩweethĩwa na ũmbano kana ũneeni na aandĩki ma maũvoo, na vala aineena avikĩĩa kwĩthĩwa aielesya kana kĩla kĩendee ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩ ũteti wa syana. Aineena, Gachagua easya kana ve amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ ĩĩ na ala mekwendekethya Mũsumbĩ William Ruto avikĩĩe kwĩthĩwa aisakũa mũnini wake ũngĩ kuma ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mount Kenya, aiweta kana kĩĩ kĩendee nĩ kũvalaany'a ene nthĩ ma kĩĩmanĩ, ĩndĩ ti kwaka silikalĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. Ĩvyũvĩ yĩĩ ya ũteti wa tene ĩlembetanĩ ya Mount Kenya yĩendee kũtumbuthany'a nganda sya kĩũteti na kwongela mũtĩa ĩũlũ wa nũũ we ũla waĩle kũnyuvwa nĩ President William Ruto mwathanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte sya mwaka wa 2027. Amwe ma ayumbe kuma ĩlembetanĩ yĩĩ nĩmawetete sanzũ wendi woo kwa President William Ruto akũany'e mũnini wake na kũmwosa mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro mwathanĩ ũũ nthĩnĩ wa ũteti ũũkĩte wa ũsumbĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua akomanĩte na ma MCA ma mbunge ya kaũntĩ ya Nyandarua kwĩ ũmũnthĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩla ũũ nĩ ũteti ũte na ũima wa ateti mate na wendi mũseo wa ĩlembeta ya Mount Kenya, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ya kĩ-maendeeo na ũthũkũmi silikalĩnĩ ya oyu, vala wataa ateti ala me ũtelevanĩ wa mũvwavwano ũũ mevathũlane na kũtw'ĩka ituĩ sya mũaanĩko na kĩima. And let us not be transfixed with the childish politics of succession, of elections. We have barely come from elections. 1.5 years. People want service. Watu wanataka kuhudumiwa, watu wanataka kujua mambo ya barabara, mambo ya ukulima, mambo ya stima, mambo ya maziwa. Sasa mambo ya uchaguzi ni yani, tuachane na hiyo maneno. I want to appeal to everybody, more so in our region, which people look a little bit confused. Let us focus on service delivery, and we want this region of ours, all this region to be united under President William Ruto, the way tulikubaliana, tuunge yeye mkono, tuwache mambo mingi na tufanyie wananchi kazi. Na yu President William Ruto e kyathĩnĩ kĩmwe na mũnini wake kũya Nakuru, nĩwalasimĩka kwa ĩvinda ya mbee kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtany'a kaũ ũũ wa Gachagua na mũyumbe Ndindi Nyoro, vala wakũlya ateti ma UDA mekĩe break ũteti ũũ ũendee, na vandũ vake maitũnga vinya w'onthe nthĩnĩ wa kũtetheesya silikalĩ nene kwĩanĩsya manifesto yake. Leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA, I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future, so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya, ensure that we keep our promise to the people of Kenya, so that we can discharge our commitments. Itakuwa tunaharibu muda ya Wakenya kama badala ya kufanya hiyo kazi, tumerudi tukaanza kupanga mambo ya siasa, ati ya huko mbele, ati ya siku gani. President William Ruto aisakũa mbee wa awanda kũũngamĩla ngalĩkonĩ ya mũnini wake nthĩnĩ wa kĩlingisi kya ũteti ũũ, vala wathingĩlĩla o na kũtw'ĩka mena mwanya wa kũea kĩ-ũteti atongoi kyamanĩ kya UDA. Masindano aa maendee mokie tene na maina vaita o na ũmwe kwake ta president na kwa ene nthĩ, na nĩmaĩle kũũngamw'a. Sisi tulisema, mimi na Rigiji tulisema, hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship. Lakini tukiwapatia mentorship, waende polepole, wasitusukume sana. We are ready to mentor you. Please, do not be in a hurry. Relax. We are different. Mimi na huyu Rigiji, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga polepole. Mũyumbe ũũ wa Kiharu, Ndindi Nyoro, na ũla nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa President William Ruto, ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ethĩĩtwe aithiũũka ikono syonthe sya nthĩ kũthoosya kũla kwĩ ene nthĩ ũtonyi wake kũtongosya mwathanĩ mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ, vala no kwĩo ũnaĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩ-kĩsomo kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kũya kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, nake mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Masinga Joshua Mwalyo nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aimũtũla mũtĩ mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Yatta na ũla nĩ Robert Basil kwa kĩla ũkũweta kana nũnaetie ithokoo na kũkitanĩsya ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya ũaany'a wa lĩu wa ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ kyumwanĩ kĩvĩtũku. Mwalyo aineena nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aielesya kana silikalĩ ĩnanenganĩte makunia 560, 400 me ma mũsele na 160 me ma mboso, na vai mũnyũ kana mauta kana ilovia inanenganĩtwe kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Ũtee na ũneeni wake, mũyumbe Basil nĩ livoti ũkũlĩw'a mbeange nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Masinga Yatta, Ben Mark Mũsaũ. Aineena kavindanĩ ka kũnengana lĩu wa mwolyo isionĩ kĩvathũkany'o kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Masinga, mũyumbe Joshua Mbithi Mwalyo nĩwaumbũla kana makunia ala mananenganĩtwe nĩ silikalĩ nĩ makunia 560, mevo 400 ma mũsele na 160 ma mboso, vate mauta, mũnyũ, kana mbesa, ũvathũkanu na ũndũ mũyumbe wa kĩlĩo mbunge mũtũi kya Yatta Robert Ngũi Basil ũnawetie. Nĩneewie Basil ayasya ĩ, ve mauta ma kũua mananenganiwe. Vaya vai mauta. Kathangũ ũla kakwete syĩndũ isu, kanaisye mũsele na mboso, na nosyo tweeyĩaĩiwe ĩla twaĩ ovisinĩ ya mũnene. Atwĩie kĩla constituent nĩ 400 ma mũsele na 160 ya mboso. Tiyaaĩwa ngewa sya mauta. Isu nĩ porojo sya siasa, na ti saa sya siasa yu. Mũyumbe Mwalyo nĩwamwenda Basil kũvetanga ũteti lĩunĩ ũyũ nĩ kana ene nthĩ ma Yatta mavikie na ũkwata lĩu ũyũ. Aiweta ĩtambya ya Basil ta ya kũũmĩsya ene nthĩ ma Yatta, nĩkwĩthĩa isio imwe itanesa ũkwata lĩu mbikĩa yuyu kumana na ithokoo ila inakũsĩiwe kĩsionĩ kya Katangi, Yatta. Yu mheshimiwa wa Yatta nĩ wa Wiper. Na lĩu ũũ ũnanengiwe andũ ma Yatta. We ananeenaa ekĩĩte siasa vau. Ngunia ii, chief ena kĩndũ kĩtawa delivery note. Kĩndũ kĩla kĩtawa delivery note ĩ, nĩ kalatasi kala kaetie ũlĩu, na ũandĩkĩtwe ngunia 400 ma mũsele na ngunia 160. Masinga tĩ andũ 161,000. Nĩenda ũmũkũlya ĩ, 161,000, kĩla mũndũ no akwate ĩkunia yĩmwe, makunia me 400? Kwoou siasa nĩ Bashir aneekĩie siasa, na ĩndĩ namũtavisye, na namũtũmĩa delivery note ya kĩla constituency. Kwoou nyie kĩndũ ndonya ũmũtaa, aekane na siasa mũselenĩ, lĩu ũũ nĩ wa andũ ma Yatta, aekane namo manewe mũsele maimakaye. O kavindanĩ kau, Mwalyo nĩwamwenda ene nthĩ kwĩanĩwa nĩ lĩu ũla meũkwata, o vamwe na ũngĩ ũla ũkwĩtha ũinyaĩĩkw'a masukulunĩ. Twĩ na mboso ngunia 160, nasyo syonthe twĩnenga kĩla secondary school sya Masinga, syonthe syĩ 53, ngunia ilĩ, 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 ilĩ sya mboso. Na tĩisyoka tũinenge ngunia ilĩ, ilĩ, ilĩ sya mũsele. Kana ti w'o? Nĩ kenda makilangye. Nĩwaelewa? Ũendee na ũmantha kyaũ? Fees. Na small homes, tũisyoka nasyo tũinenge mũsele na tũimũnenga mboso nasyo. Nĩ kenda wĩsethĩa kĩla nyũmba o kyaũ? Lĩu ũũ ti ũla wa kũaanĩa. Ti wa kwĩka ata? Vaa Masinga sub-location, andũ ala maandĩkiwe na asili na coordinators nĩ 350. Maana meana? O na mũinesa ũvika 100 va. Kwoou kĩla mũndũ nũnũĩkata. Ala maselewa, ũndũ ĩtiaĩtye saa 3. Tamina ũnengana lĩu, maselewa, ũla ũtiala, wĩambai wovaa nginya ĩla meĩkata. Meũka. Vai mũndũ ũnũũnewa saidi ya kĩlo siana. Ala takwata mũsele, tũikathi ũta, tũitiuĩe syana, na tũitũnga mũvea mũnene, na tũyasya silikalĩ witũ wau ĩtũlilikanile, ĩendee na ũtũlilikana. Silikalĩ ĩendee na ũsisya andũ mayo kũu Mĩting'ũko, na syana kũmatetheesya, kũitetheesya sukulu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Ben Mũsaũ nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta ĩkala mĩtambonĩ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavetyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavetyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, kĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩwĩthĩwa ũimantha vala ũtonya kũkwata ũiiti mwaĩlu wa ndawa sya mĩtĩ kwa ndĩvi nini na ũkavikĩĩa kũvoa? Ndũkamake ĩngĩ, nũndũ ithyĩ Mazuri Natural Remedies Clinic twĩ vo kwondũ waku. Nĩtũitaa mawau ta high blood pressure, diabetes kana sukalĩ, arthritis kana mũtambũko, vamwe na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mweinĩ ũũ wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2024 na kũendeea, tũkethĩawa Sky Park Hotel Mombasa. Masii, tũkethĩawa o wa kwambĩlĩlya, na nĩ kwambĩĩa matukũ 5 ma mwei wa kelĩ, na nĩ vau Jabulani Hotel kũng'ethanĩsya na Peter Mullei Building. Wa kelĩ, kwambĩĩa matukũ 30 mwei ũũ wa mbee, tũkethĩawa Kitui Signal Classic, Kalundu Stage, na wa katatũ nĩ Masaku Superstar Hotel, vakuvĩ na Naivas ĩla ngũũ, na Matuu kwambĩĩa matukũ 8 mwei wa kelĩ, na nĩ vau New Thika Lodge. Wa kana, tũkethĩawa Mwingi kwambĩĩa ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ, Tofik Hotel, na wa katano, matukũ 2, tũkethĩawa Tala, Nthoki Guest House, na Wote matukũ 9, Chanda Guest House. Wa thanthatũ tũkethĩawa Thika kwambĩĩa matukũ 3 mwei wa kelĩ, Rwabogo Building. No tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722392066. Zuri Natural Remedies Clinic, kwa waĩlu wa mwĩĩ waku. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩ mũisyonĩ mũnene wa kũvalũka ũthũkũminĩ wayo kwa kĩla waweta malombe ta ũneekĩie mavĩtyo manene kũtũngĩĩa amwe ma athũkũmi ma silikalĩ mbĩtũku yake Charity Ngilu, na ala waweta ta mo maneekĩie, kana maneekĩie silikalĩ ya Ngilu kĩvindunĩ na kya kwonzya ũthũkũmi wayo. Kĩĩo nĩwaweta kana athũkũmi asu nĩmaendeeye kwĩkĩa vitina katĩ wake na Ngavana Malombe, ĩla ũkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake wa kũlũnga silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩĩo aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũthũima kĩthĩnzĩo kya indo sokonĩ wa Kabati, na kĩla kĩna myaka mbee wa 15 kuma kyakwa na kĩyĩthĩĩtwe kĩithũkũma. Livoti yake Onesmus Kyalo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nũmbũla kana ve na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ala manatũngĩwa wĩanĩ kuma silikalĩnĩ mbĩtu ya Charity Ngilu nĩ Ngavana Malombe, na nĩmaendee na kwina ivathũkany'o katĩ wake na Ngavana Julius Makau Malombe. Kĩĩo aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, kavindanĩ kala ũkũthũima kĩthĩnzĩo kya indo kĩla kyakiwe mwakanĩ wa 2008 nĩ Kitui Town Council mbee wa silikalĩ sya kaunti kwambĩĩsya. Nĩwaweta kana kavindanĩ kala ũkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ve na nguthu ya athũkũmi ma silikalĩ mbĩtu na ala mananengiwe wĩa nĩ Ngavana Malombe maendee na kwĩmya ivathũkany'o katĩ wake na Malombe, mena kĩeleelo kya kwĩkĩa silikalĩ ya Julius Makau Malombe kĩvindunĩ. Unajua kuna uongo mwingi sana inasemekana kwa hii serikali. Yaani uongo wote, hujui watu shida ni nini. Ati huyu mtu, oh, sasa vile ameanza sasa, basi, sasa ni hiyo, sasa huyu anataka kiti yako, oh, sasa huyu, sasa. Sasa nyinyi naulizaje? Kwani wale watu walinipigia kura kuwa senator wa kaunti ya Kitui ni nani? Si ni nyinyi? Ni nani alipigia gavana Malombe kuwa gavana wa kaunti ya Kitui? 2027 ni nani ataamua hiyo atakuwa gavana ni nani? Sasa hii maneno ingine ni ya nini? Gavana ako kwa ofisi, mimi niko kwa ofisi. And I will tell you what the problem is, because I like saying things as they are. The biggest problem that we have today in Kitui County, the biggest problem, and that is not me who can say it, is that the governor has retained wakora from the previous government. Wamekaa kwa ofisi yake, wanamletea fitina, fitina, fitina ya bure, baseless. Kĩoo ĩmwenda Gavana Malombe kwĩthĩa e metho kavindanĩ kala ũkũthũkũma na nguthu ĩsu ya athũkũmi, na ala Seneta Wambua waweta tamo manaunĩe ngũ kũlea kũthũkũma kwa silikalĩ mbĩtu ya Ngilu na kũtuma ene nthĩ matakwata maendeeo. Sasa wale watu ambao walizamisha Kaluki na wamebaki kwa hii serikali ya Malombe ndio wameanza sasa hatua za kuzamisha yeye pia. Kumdanganya ati, "Oh, sijui seneta anafanya nini, seneta anafanya nini, seneta ako kazini tu." Kana mwana atangwika hata waende yu. Yeah. Inyuĩ andũ aitũ, nĩmũkwona nĩ natĩsĩ kandĩka atĩ syenyu ĩndĩ? Natĩ kandĩka atĩ? Sasa hii maneno mengine bure. Yaani nyinyi mnataka seneta tu akule mshahara bila kufanya kazi, nikae tu Nairobi. Nikae tu. Si mmenipatia kazi? Na si ndio hii? Sawa, tuache maneno mengine bure ya isaidii. Ĩtina wa kĩoo kwĩthukĩĩsya contractor ũla anengiwe kandalasi ya kwaka kĩthĩnzĩo kĩĩ mwakanĩ wa 2008 na kũlea kwĩvũĩlwa ilovia syake syonthe nĩ kana kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩambĩĩsye wĩa, nĩwakũlya contractor ũsu na ũla ũvikĩte ũmbanonĩ ũũ vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui matwaĩsye ũneenany'a nza wa koti na kũkwatĩanĩa ũndũ mathiĩ asu makwĩvwa no kana kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩambĩĩsye kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. No, actually, if this slaughterhouse is operational, it becomes a serious revenue stream for the county government. Si ndio? Kwa sababu wale wanakuja kuchinjiwa hapa, si wanalipa kakitu? Na si hako kitu kanaenda kwa county government? Kĩoo ĩweta kĩthĩnzĩo kĩĩ nĩkĩtonya kwĩthĩa kĩ kya ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kyambĩĩsya kũthũkũma, vala aweta kwĩthĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩwetete ta ĩvĩte contractor ũsu silingi milioni mbee wa 6. Kĩoo nĩwakũlya contractor ũsu kĩmantha kĩla wĩtĩtye kya silingi mbee wa milioni 30 no kana kwĩvwa ngalama syake kuma ambĩĩsya wĩa wa kĩthĩnzĩo kĩĩ mwakanĩ wa 2008 aleelye mũũngamo ũsu, nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩyongelanga ilovia ila imwĩvĩte mbikĩa vau na maikwatĩanĩa no kana kũtonyethya kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩambĩĩsye ũthũkũmi wakyo. So let's pursue a win-win situation on this matter. Yaani, wewe toka huku, wewe hiyo akoro yako unasema hata wewe ni kidogo sana, unasema wewe Solo. Hiyo 6 million ni kidogo sana hiyo. Na wewe, I think hiyo 37 iko juu kidogo. Sasa wewe tembea ukikuja huku, kina Solo nao waanze safari wakipanda juu, mkutane mahali kwa barabara hapo hivi. Si ndio? Na ile mtakubaliana, mimi kama senator, I promise you, I will not question. Ene nthĩ methĩĩtwe meithĩnzĩa indo syoo kĩthĩnzĩonĩ kya mavati kĩla kyakĩtwe mita mbũthũ kuma mwakonĩ ũũ, na nĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ vala matonya ũkwata mowau kumana na mawĩthyũlũlũko makyo vamwe na kwĩthĩa kĩte na kũndũ kũseo kwa kũthĩnzĩa indo. I can send a representative into that committee to make sure you agree on a figure that is acceptable to both parties. And Kathenge, because I know you're reasonable, you sign an out of court consent na mkubaliane vile pesa italipwa. Jameni, watu wa Kabati, watu wa Kaui, watu wa Kitui, waache kukula nyama imechinjiwa kwa mahali kama pale. Kĩoo ĩiweta ũneenany'a katĩ wa contractor ũũ na silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũkwatĩanĩa nza wa koti nakw'o kũũtethya ene nthĩ ma Kitui no kana kwambĩĩsya kũtũmĩa kĩthĩnzĩo kĩĩ vala wamakũlya kũneenany'a ũndũ mathiĩ asu makwĩvwa na kũkũlya contractor etĩkĩle kĩthĩnzĩo kĩĩ kyambĩĩsye kũthũkũma ĩtina wa kũũngama mbee wa myaka 15 kĩteũtethya mwene nthĩ o na kwĩthĩa kyakiwe na ilovia sya mwene nthĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, naitwa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo yĩthĩwa ĩtũtũnga kũũya ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ, vala esilĩlw'a 95 ma kĩsanga kya Shakahola nĩmavikw'a kotinĩ mũnene wa Mombasa, vala masomewa mavĩtyo 238 ma ũaani kana manslaughter mbee wa mũsili wa makoani Alex Ithuku. Esilĩlw'a aa matongoew'e nĩ Paul Nthenge Mackenzie masikatĩwe kũtuma andũ 238 maitiwa nĩ thayũ kwa nzĩa kĩvathũkany'o katĩ wa mwei wa mbee mwakanĩ wa 2021 na mwei wa kenda mwakanĩ wa 2023. O na ũu wĩ o vo, aa nĩmaleana na mavĩtyo asu onthe me 238, vala koti ũũ waweta kana ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 13 ma mwei wa kelĩ na kũneenanĩsya maũndũ makonetye kũlekw'a na bond. Twĩlĩwe mbeange nĩwe Angelina Musee kuma kauntinĩ ya Mombasa. Ambaye anakubali shtaka hili atainua mkono juu. Esilĩlw'a aa onthe me 95 nĩmavikw'a kotinĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala masomewa makoani aa onthe 238 kwĩ kĩla ũmwe aikũlw'a kana nũkwĩtĩkĩla kana kũleana na kũtwaĩsya syĩko sya ũaani. Mwanamke mtu mzima, ambapo mwili yake inatambulika kama 496 wa mwaka jana wa Vovo. Ni kweli ama si kweli? Mbee wa koti wa Mombasa, esilĩlw'a asu onthe 95 nĩmaleana na mavĩtyo asu onthe ma kũtwaĩsya syĩko sya ũaani. Katĩ wa mwei wa mbee mwaka wa 2021 na mwei wa kenda mwaka mũvĩtu wa 2023, kĩthekanĩ kya Shakahola, ngalĩko sya Malindi, kauntinĩ ya Kilifi, nĩo esilĩlw'a aa matwaĩsye kĩko kĩĩ kya ũaani matesĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o, ta kũmalasimĩthya andũ kũtĩa kũya, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na kĩlungu kya 202 kya mĩao. Kwa kosa la kuua bila kukusudia, ambao ni kinyume na sheria. Maelezo ya mashtaka ni kuwa kati ya tarehe tofauti tofauti kati ya mwezi wa Januari mwaka 2021 na ule mwezi wa 9 mwaka 2023, kijiji cha Shakahola, Malindi, jimbo la Kilifi, kwa kutekeleza makubaliano ya kujiua kwa lengo la vifo vyenu pamoja na wengine ambao hawapo kotini, mulishirikiana kumuua Brenda Achieng, mwanamke mtu mzima mwenye mwili wake umetambulikana kama MLD/SITEXXIX7I/12/5/2023. Nyote kwa pamoja, ni kweli ama si kweli? Si kweli. Esilĩlw'a aa matongoew'e nĩ Paul Nthenge Mackenzie nĩmaleana na makoani aa onthe me 238 ma syĩko kĩvathũkany'o sya ũaani. O na wĩ o vo, ngalĩko ya ũsikatani na ĩla ya ũteti nĩsyeethĩwa iivathũkana kĩ-ndeto kavindanĩ ka kũneenanĩsya esilĩlw'a aa kũlekywa kwa bond, vala ngalĩko ya ũsikatani yalea kũlekywa kwoo kwa bond. Shtaka la mwisho, umeshtakiwa na kosa la kuua bila kushuhudia kinyume na sheria. Maelezo ni haya. Tarehe tofauti tofauti, mwezi wa kwanza mwaka wa 2021 na mwezi wa 9 mwaka uliopita, area Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi, kwa kutekeleza makubaliano ya kujiua kwa lengo la vifo vyenyu pamoja na wengine ambayo yuko kotini, mlishirikiana kumuua mtu mkubwa ambaye hakutambulika kama yeye ni mwanamke ama mwanaume, ambaye pia miaka yake haikutambulika. Ni kweli ama si kweli? Si kweli. Anayekubali mashtaka ainue mkono. Ũneenany'a wa kũlekywa kwa bondi nĩwatwawa matukũ 13 mweinĩ wa kelĩ. What we will do now is, I have seen the affidavit filed by the state. If the defense wishes to file any affidavit in response, please do that. Also file submissions and authorities that you may wish to rely on, preferably in 7 days. 7 days from today, if possible, file and extend, so that when we meet now on 13, it will not take us long. It will just be pointing out what needs to be pointed out. And then we deal with the issue of bonds and then proceed to pre-trial. So 13th of February. O na wĩ vo, Mackenzie na esilĩlw'a angĩ 38 nĩmakavikywa mbee wa koti wa syana wa Tononoka, vala makasomewa mavĩtyo kĩvathũkany'o ma kũmanyamasya syana kwa nthĩa kĩvathũkany'o, ũvathũkanu na kĩlungu kya 25 kya Act ya syana ya mwaka wa 2022. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, vala silikalĩ nene nĩyakũlw'a kũnenga ũito andũ ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa maseso onthe ma kũnyaĩĩkya lĩu. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala, Francis Mulinge, na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Titus Mutua. Aa maelesya kana nĩvatonyeka aingĩ ma andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kĩla ĩvinda makethĩawa mesĩla mathĩna maingĩ, nĩkwĩthĩwa aingĩ moo matetonya na vate ũndũ ũngĩ mekaa kũkitana na maũmũ ma mĩkalĩle kana kũmantha lĩu. Tũelew'a mbeange nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu, na ũla nĩ Boni Mũtĩsya. Francis Mulinge ainengane ũtethyo wa lĩu umĩte silikalĩ nene aweta kana aingĩ me mamutha me mwanya mayĩtonya, na ve waĩlu lĩu ũũ ũkanenganwe mavinda kwa mavinda, no kana aya matethyo nthĩnĩ wa kũkitana na maũndũ ma kĩmĩkalĩle na mũno mũno mĩĩle yoo ya lĩu. Lĩu ũsu nĩtwamatavya ũmasũvĩe, na ĩndĩ o ĩvinda yũkĩte, nũndũ nĩ andũ methaa na ma challenges tofauti na ngito mathayũnĩ moo. Nĩngũkũlya o ndayanĩ syonthe wĩthĩe ĩvinda kwa ĩvinda nĩtwaetewa lĩu wa mũthemba ũyũ, nĩ kenda tũendee na ũmatetheesya, nũndũ angĩ o na mũndũ ndetonya, o na ndenenga lĩu, makĩtaa ũnewa. Ũu no ũseo andũ ala me na mamutha mosu issue, mathĩna moo tĩkama-address-ea o ĩvinda kwa ĩvinda, nĩ kenda wĩthĩe o nake Ngai nĩwaendeea na ũtũathima through kũmatetheesya. Ũũ wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Titus Mutua, aiweta kana aingĩ ma aya me mamutha me mwanya maitonya kwĩthũkũmĩa na angĩ maithĩawa na mawĩa na mesĩla mavinda momũ, na ĩseso yĩĩ ũmanenge lĩu yaĩle ũtũngĩlĩĩlwa kĩla mwai no kana maunĩke na kũeka ũvinyĩĩwa mũno nĩ maũndũ moo ma kĩmĩkalĩle. Kĩndũ kya mũimu mũno, andũ aa methĩawa na mawonzu ma mĩĩ nĩmethĩawa me na mathĩna maingĩ. Ti atĩ yu o na kũtw'ĩka nĩtũathimiwe na mbua mbingĩ kana me na lĩu, andũ aa nĩngũkũlya silikalĩ yĩendee na ũmalilikana ĩvinda kwa ĩvinda, nũndũ o na mũndũ ũmwe nũtonya kwĩthwa atathi kũĩma, ateka ata, ataĩmaa. Na wĩsa kwĩthĩa andũ aingĩ asyai kana ala caregivers nĩmoona mũndũ ũsu e burden, wĩsa kwĩthĩa ndakavikĩĩa kũewa ũndũ ũtavatonyeka. Kwoou kwĩsĩla vau nĩngũkũlya silikalĩ, o na ethĩwa nĩvatonyeka, o kwa kĩla mwei ĩkamalilikanaa, ĩkamaetee lĩu. Ĩseso yĩĩ ĩikethwa nĩ ya ũsamĩthya, yĩthwe nĩ ya kĩla ĩvinda, nũndũ mũndũ atatonya kũĩma ndaĩma, atatonya, o na angĩ mona maitonya o na kwĩnenga ũ lĩu ũsu o na manengetwe. Kwoou ti ĩvinda ĩseo ya ũkũlya silikalĩ ĩendee na ũmalilikana. Ĩngĩ aya maelesya kana mĩendele ya aya yĩthĩawa na thĩna, na mũno mũno ala meũmenda kumĩlw'a kũnewa motethyo kana o mavundĩsyo me mwanya. Aendekethya ala mekalaa na ala me mamutha me mwanya kũendeea na ũmatetheesya kwĩyumĩlya, na mũno mũno kũnewa maũndũ ma ũtethyo. Nĩtwĩ o vau, nũndũ nĩtwĩthwaa ndineenea mũno issues ii sya alemavu. Nĩngũkũlya, nĩkũneethĩĩtwe kwĩna exercise ĩneethĩĩtwe vaa mwei wa 11. Nĩngũkũlya ovisi wa Mheshimiwa Mule, ovisi wa MCA Jackson Kataka, ĩthingĩlĩĩle kũete ĩseso ĩla yũke ya phase 2 ya kũnenga andũ asu wheelchair, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mobility yoo nĩyeethwa yĩ nzeo. Nĩkũtonya ĩtha kwĩ andũ amwe mavithiwe mĩsyĩnĩ mena mamutha monzu, na nĩngũkũlya nĩ kenda nĩtwĩtha tũimeke effort ya ũmamantha nĩ kenda wĩthĩe kwaumĩla ũtethyo wa mũthemba ũũ, nĩma benefit. Aa maĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ ũnengane lĩu wa ũtethyo wanenganwe na umĩlu mwingĩ na ũtheu, na mbee wa mĩsyĩ 50 kuma isio sya Tala nĩmakwata lĩu ũyũ wa ũtethyo umĩte silikalĩnĩ nene. Na ũmũnthĩ nĩtweethwa na ĩseso ya kũnenga andũ ala me na mamutha monzu lĩu kwĩsĩla silikalĩnĩ wa national government. Kyakwa mbee nene nĩ kũtũnga mũvea nũndũ kwa kwĩthwa ĩseso yu nĩyeethwa yĩ free and fair, nĩna ũkũsĩ mũseo nũndũ iyambĩĩa na yĩendee, nĩneethwa nĩvo na nĩkumya ũkũsĩ ũsu. Tweetha na andũ ala manewa ũtethyo ũsu nĩ andũ 50, twĩ na makunia ana ma kĩlo 50 kĩla ĩmwe ma mũsele, ila nĩ kĩlo 200. Kwoou kĩla ũmwe ekwataa kĩlo 4 sya mũsele. Nao mboso twĩ na makunia elĩ, kĩla yĩmwe ya kĩlo 50, syĩ kĩlo 100, na kĩla ũmwe nĩwakwata kĩlo 2 sya mboso, na nengĩ nĩmeew'a matana mũno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Inengo nĩ nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You, apart from passing way, you know, andũ angĩ still nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwaa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ-confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu ĩngĩ naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end, kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ vaa Mũtongoi FM, twĩũnengeleli maũvoo tondũ makĩtĩka, maitũmwa nĩ andĩki maitũ ma maũvoo kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ, mavika mesanĩ itũ ya maũvoo, tũkamasunga, tũkamathiana, tũyĩũnengeleli me makeleku nesa, tũimanya kĩla kĩendee Ũkamba witũ na nthĩ yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, wĩ nakwa Betty Wambua, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi FM twĩkũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya, kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ ya Mũkamba vamwe na kũmia kyeninĩ. Komana nakwa nyie Michael Muli wa Nyamai kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩwĩthĩwa ũimantha vala ũtonya kũkwata ũiiti mwaĩlu wa ndawa sya mĩtĩ kwa ndĩvi nini na ũkavikĩĩa kũvoa? Ndũkamake ĩngĩ, nũndũ ithyĩ Mazuri Natural Remedies Clinic twĩ vo kwondũ waku. Nĩtũitaa mawau ta high blood pressure, diabetes kana sukalĩ, arthritis kana mũtambũko, vamwe na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mweinĩ ũũ wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2024 na kũendeea, tũkethĩawa Sky Park Hotel Mombasa. Masii, tũkethĩawa o wa kwambĩlĩlya, na nĩ kwambĩĩa matukũ 5 ma mwei wa kelĩ, na nĩ vau Jabulani Hotel kũng'ethanĩsya na Peter Mullei Building. Wa kelĩ, kwambĩĩa matukũ 30 mwei ũũ wa mbee, tũkethĩawa Kitui Signal Classic, Kalundu Stage, na wa katatũ nĩ Masaku Superstar Hotel, vakuvĩ na Naivas, matukũ 8 mwei wa kelĩ, na nĩ vau New Thika Lodge. Wa kana, tũkethĩawa Mwingi kwambĩĩa ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ, Tofik Hotel, na wa katano, matukũ 2, tũkethĩawa Tala, Nthoki Guest House, na Wote matukũ 9, Chanda Guest House. Wa thanthatũ tũkethĩawa Thika kwambĩĩa matukũ 3 mwei wa kelĩ, Rwabogo Building. No tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722392066. Zuri Natural Remedies Clinic, kwa waĩlu wa mwĩĩ waku. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nzama ya mbunge nene ya mũvango wa waki wa nyũmba nĩyathing'ĩlĩĩla vayĩthĩwa na mwanya o na ũmwe wa kũng'ea mbesa sya mwene nthĩ mũvangonĩ wa silikalĩ wa kwaka nyũmba sya mbesa nini kana affordable housing, ũla ũvanĩĩe kũtũmĩa kũmanthĩa makili ma amũika myanya ya mawĩa. Nĩyakathĩĩa mũvango ũũ yĩiweta kana vena mũtalatala mũseo wa kũseseea housing levy, ũla waetiwe mbungenĩ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town Caleb Mule, na kwoou vayingwa ĩvũthi o na yĩmwe yĩtonya kũtuma ilovia ila syũkolanw'a kuma kwĩ ene nthĩ sya kwĩsĩla nzĩa sya wangangany'a. Nzama ĩĩ na ĩla yĩ ungu wa mwene kĩvĩla mũyumbe wa Emurua na ũla nĩ Joanna Ngeno, kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaisye ĩseso imbya ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ mbee wa kĩnandũ kĩĩ imbya kĩtanambĩĩa kwĩthĩwa kĩithũkũmĩthw'a. Tunajadili value addition, tunajadili industrialization, tunajadili mafactory ambayo yatatokana na hii manyumba. Kwa hivyo ni wazo zuri. Sisi wale tuko hapa tunajadiliana vile litawezekana. Kenya sahii, Nairobi tumeambiwa ni 5, 6 million people. Baada ya another 50 years, labda itakuwa 50 million people. Lazima watakaa na nyumba za maana. Sasa sisi tutoe hiyo ndoto ya kujua tutamaliza informal settlements. Kila mtu atakaa kwa nyumba ya mawe. Watu wa Nairobi ndio mnahitaji nyumba kabisa, si ndio? Si ndio hapa kuna slums mingi kuliko mahali ingine yote. Kwa hivyo nyinyi mko sawa. Hizi nyumba zikianza kujengwa na kupeanwa, nyinyi sasa mtakuwa sawa. Na hao wabunge wote waliniunga mkono vile nilisema ile amendment nilileta kwa bunge ya kusema hii pesa yote tunakusanya isiende mahali pengine, iende tu kwa housing, na wote wakaniunga mkono. Tulimalizana na maneno yenye kotini walikuwa nazo. One, walikuwa na issue ya public participation venye ilikuwa imeframiwa. We went back and reframed it, and it allowed this committee to proceed with public participation. And we are expecting that each and every individual here will own a home. That is our expectation. That tukirudi, tuwapate kama mume own manyumba. Na tena kwa ile bei mzuri. Mũka wake mũnini wa mũsumbĩ Pastor Dorcas Rigathi nĩwakũlya ala me nthĩnĩ wa sekta ya ũkui mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila yĩvo nzovi katĩ wa ingĩ. Dorcas aneena ĩngĩ kana ineena ĩngĩ nĩwakũlya mateleva maiketĩkĩle kũtũmĩka kũnyaĩĩkya ndawa sya kũmila, aiweta kana kĩĩ nĩkĩetete ũkũno kwa mĩsyĩ mingĩ na kũmina namba nene ya amũika. Aneena kĩĩ kũya sukulunĩ wa mũsingi wa Kisii ĩvindanĩ yĩla wavingũa ĩseso ya ũiiti wa mana wa mĩthenya ĩlĩ, ũla ũnengete ĩvuso ya mbee kana kavĩsĩ. Ete asuburabu iyeye kunywa riogo turi namba mbakarora eyakabuke busani oye. Wote, wazazi wetu wako hapa, mandugu zetu wako hapa, mabibi zetu wako hapa. 95% ya wale watu wamekuja hapa wameingia matatu au wamebebwa na bodaboda. Kweli si kweli? Kweli wewe unaweza kuamini mtu bure awe ndiye anakubeba? Hawa watu ni watu wa dhamana sana. They are very important people. Kutoka asubuhi mpaka saa 6 za usiku, saa 10 za usiku, hawa watu wanafanya kazi. We must respect and honor them. Hii mambo ya pombe na bangi na hizi madawa, kama mtakubali, muachane nayo, kwa sababu munabeba watu wengi sana kwa hizo magari mko nazo. Na kama huwezi kuona uko juu hai, hai riri. Ha? Alafu watu umebeba 20, 100, na wako wa, wewe ndio driver wao. Na wewe ni baba wa mtu, na ni bwana wa mtu. Hao watu wote mkipata accident, niambie, hiyo machozi yote ni ya nini? Na kitu tu ni kubadilisha mawazo, tuachane na hii pombe na muache kukubali kubeba hii bangi. Ukiona watu wa matatu, kila mtu anadharau, kila mtu anaongea mbaya, unasikia watoto wangu ndio chokora, sijui ndio wezi, ndio nini, lakini mimi nasema ni mama yenu na ninawapenda na ninawauliza mubadilishe mawazo na sisi tuone vile tunaweza kuwasaidia. Mkibadilisha mawazo, wale wanataka kwenda kwa rehab, mimi nitajitolea, na nimesikia gavana amesema tunaweza pata namna ambayo mnaweza ingia. Watu wakiingia rehab, hiyo ndio kazi ile nafanya. Na majonzi yangu ni mengi. Kuna mambo mengi tunaweza sema, lakini ile mimi ambaye niko nayo ni kufikiria vile nyinyi mnaweza toka kwa hii tabu mko nayo, muachane madawa, muache bangi, muache mapombe na muache kuchoma hizo betri, kwa sababu tunahitaji nyinyi. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya ya FKF nĩyamwolota Mildred Cheche kwĩthĩwa e coach mweũ wa timu wa athaũki ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 17 ngalĩko ya aka wa nthĩ ya Kenya wa Junior Starlets. Mũnini wake ethĩwa e Anna Luoch, vala na aa elĩ mena ndeve ya mavundĩsyo ma CAF B, vala yu meĩthĩwa mayĩyũmbanĩsya mathaũ ma kũlika masindanonĩ ma under 17 ma FIFA mwakanĩ ũũ wa 2024, ĩthaũ ya mbee maikomana na DRC kwĩ matukũ 4 na 11 mwainĩ tũendete wa kelĩ. Cheche ũte na kũũngamĩa wĩa ũũ mweũ, eendeea kwĩthĩwa e mũnini wa coach wa timu wa Harambee Starlets na Rising Starlets, vala nake Aluoch ũkũendeea kũvundĩsya timu wa athaũki ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 15 kwa aka.